Ndikulandireni kuna kulikonse kumene mukuonera Mibawa Television program ya Tisanthule Malamulo. Ine dzina langa ndi Deborah Kulinji Jenala. Program ya Tisanthule Malamulo sabata ino tikhala tukambirana nkhani yokhuza Supreme Court of Appeal. Kodi ni milandu iti imene imapangidwa appeal? Nanga kodi Supreme Court of Appeal uyo ntchito zake ndi zotani? Koma lero ndili ndi Humphrey Panyanja omwe ndi Chief Legal Aid Advocate ku Legal Aid Bureau pachichewa, mkulu oyimira anthu pa milandu ku Legal Aid Bureau ku chigawo chakumwera. Musatalikire, tikhalire limodzi. Welcome to Bridgeview Hotel, where luxury meets convenience and every moment is crafted for your comfort. Step into a world of elegance and sophistication as you explore our beautifully appointed accommodations. From cozy rooms for a peaceful night's rest to spacious suites for a touch of extravagance, indulge in the ultimate in comfort and relaxation. For your business needs, our modern conference facilities provide the perfect setting for productivity and innovation. The epitome of gastronomic delight at Bridgeview Hotel, where dining is an exquisite affair and every dish is a masterpiece. Immerse yourself in culinary journey curated by our master chefs, where innovation meets tradition and every bite tells the story. From delicate starters to the scrumptious main. Ziko mkwambiri. Mwina joamba la tifotokozereni kuti tikamati court la appeal ndi chani? Okay, kweni court la appeal ndi bwalo la milandu limene munthu umatha kupita kukadandaula ngati suna kutitsidwe ndi chigamulo la bwalo laling'ono. Nde for example tikanena za Supreme Court of Appeal, uku ndi umene munthu umatha kupita kukadandaula ngati suna khutire ndi chigamulo cha ku High Court of Malawi. Ndi ndani kweni amene mwina amayenera kupanga appeal? Alright, so mlandu ukakhala kuti watha ku High Court of Malawi kumeneko, aliyense amene sana khutire akhoza kupanga appeal. Nthawi zina zimatha kutheka munthu kupambana mlandu komabe mwina pali issue ina imodzi imene ukuona ngati kuti koma apabe ndikuona ngati sizinayende. Nde in total zimatha kutheka kuti wapambana koma ndikambali kenako umatha kupanga appeal. Andi nthawi ina ndi imene munthu amene sunakhutire konse ndi chigamulo. Kwa mwina pali mitundu yosiyana mwina ya appeal imene imapita kumeneko, mwina tatifotokozereni kuti ndi mitundu yanji ya appeal imene imapita ku bwaloli. Alright. Nkhani zimene zimakambidwa ku High Court ndi zosiyana-siyana, kozokhala nkhani za upandu, munthu akupeza olakwa ndi akugamula kuti mwina upita ku ndende kuna zaka 5 olo 10, pakozokhala mwina olo nkhani za mabanja olo zina za mgwirizano timati za contract, mwina zina za mfumu. Ndi nkhani zonsezo pamathero pake ngati pali chinthu chimene wewe ukuona kuti ndikuona ngati bwalo chinthu ichi sinaunikire bwinobwino, uli ndi ufulu opanga appeal. Andi munthu wina aliyense ali ndi ufulu umenewo kuti apange appeal. And Supreme Court iyo ndi bwalo lomaliza Malawi muno, ndi chigamulo chake chimakhala chomaliza pa nkhani imeneyo. Mwina ndi mphamvu ziti zomwe mwina bwaloli lili nazo mwina zosiyana ndi makotosi? Alright. Kweni mena nena muja kuti mphamvu yake kweni ndikumva nkhani imene yakambidwa kale. Ndi nkhani kapita kumeneko bwalo lija imaimvanso, and kweni zimakonda kungokhala mene anthu achasamabweranso kuti akayankhulenso kachiwiri. Hayi. Eti amangounikira kunota ndi umboni imene unalembedwera mu record, chifukwa anthu akamayankhula ku High Court kuja zimalembedwa ndiponso so zinaso zimapangidwa record. Iwo aja amangoona umboni imene unaperekedwa kuti aone kuti kodi ndi umboni imene unaperekedwa chigamulo chimene chinaperekedwachi kodi chikugwirizana ndi umboniwu, kapena pali mwina malo ena amene tikuona ngati khoti inalakwitsa imene yamasulira malamulo. Ndi nkhani zake zimakhala zimenezozo. Mwina zimatenga nthawi ilali bwanji kuti mwina munthu apange appeal? Pali time frame yoti mwina between nthawi iyi ndi pamene munthu angapanga appeal, kapena nthawi ina yonse zimatenga nthawi ilali bwanji? Alright, so malamulo amakhazikitsa nthawi imene munthu uyenera kupanga appeal. Kweni nkhani imene nthawi imene anayika chifukwa amafuna kuti nkhani zizitha msanga. Ndi kuli buno munthu abwere msanga
kunena kuti adzadandaule then mwina kumadikira 2-3 years kenaka ndomakatulukira kuti pakuti paja sindinakhutire. Ndiye ngati nkhani yokhudza zinthu zokhudza mlandu wa upandu umayenera kupereka chidziwitso ku high court kuti ndikufuna ndipanga apilu within 30 days. Zikakhala nkhani zina zimene sizili zokhudza za upandu amakupatsa 6 weeks kuti upereke tumene notice ngati chidziwitso kuti ndikufuna ndipanga apilu ndi fundo zake. Nanga ime munachula kuti mwina munthu ukabwera after 2 years paliso milandu ina yoti mitundu ya milandu ina yoti matha pangidwa apilu mwina after 2 years nzotheka. Alright, so 30 days imeneyo or 6 weeks iyo anayika ngati limit imene munthu ene opanga apilu. Koma for example ikakhala kuti mwina unachedwa ndi zifukwa zina umatha kukapempha tsopano umapempha kaye ku high court iko kuti ndikufuna mundilole ndipanga apilu ngakhale nthawi imene opanga apilu yatha. Ndi ukapereka fundo zakozo ndi pamene bwalo limaunika kuti kodi fundozo ndizomveka kapena ayi. Ikaona kuti ndizomveka amatha kukulola kuti okay mukhoza kupanga apilu. Chabwino. Yayi ngati mwangolipeza kumene kumbukani kuti program imene mukuonerayi ndi ya Tisanthule Malamulo pamene tikuunikira nkhani yokhudza Supreme Court of Appeal ndi milandu iti imene imayenera kupangidwa apilu komanso zimatenga nthawi yotali yayitali bwanji kumene kuti munthu apange apilu. Musatalikire tikhalire limodzi onerani kaezi. Welcome to Bridgeview Hotel, where luxury meets convenience and every moment is crafted for your comfort. Step into a world of elegance and sophistication as you explore our beautifully appointed accommodations. From cozy rooms for a peaceful night's rest to spacious suites for a touch of extravagance, indulge in the ultimate in comfort and relaxation. For your business needs, our modern conference facilities provide the perfect setting for productivity and innovation. The epitome of gastronomic delight at Bridgeview Hotel, where dining is an exquisite affair and every dish is a masterpiece. Immerse yourself in culinary journey curated by our master chefs, where innovation meets tradition and every bite tells the story. From delicate starters to the scrumptious mains, our menu is a symphony of flavors crafted to evoke pure culinary bliss. Elevate your dining experience at Bridgeview Hotel, where every meal is a standing ovation. Bridgeview Hotel, creating exceptional experiences at every turn. Tikulandileninso program yathu ya Tisanthule Malamulo pano pa Mibawa Television pamene tikuunikira nkhani yokhudza Supreme Court of Appeal milandu iti imene ingapangidwe apilu. Tisanapite kamwera mazi munayankhapo zokhudza mphamvu zimene Supreme Court of Appeal ili nayo munapati zina zowonjezera. Alright, Supreme Court of Appeal ndi mphamvu zingapo zimene imatha kugwiritsa ntchito ikamva dandaulo. Titapereka chitsanzo nkhani yokuti munthu amangidwa ampeza olakwa high court kuti mwina anadzetsa imfa ya munthu ndi kumpatsa sentence. Iyoyo ikamva nkhani manager ili ndi mphamvu yogwirizana nacho letse chigamulo choti munthu uja ndi olakwa ndiye kuti pamenepo zimakhala kuti nkhani yathera pomwepo. Pali nthawi zina yoti imatha kumva kuti mene koma taonena ndi umboni mene unamvedwera ku high court tikuona ngati kuti sina masulire bwinobwino mwina malamulo olo kupereka chiganizo chake pa umboni mene unalire ndi kumpeza munthu uja osalakwa. Ndiye ngati munthu uja anali nkati kuti anamangidwa amatha kutulutsidwa. Pali nthawi ina yokuti mwina apangidwa apilu koma khoti kuona kuti apapa tikuona ngati mwina sizinaende bwino imathaso kunena kuti tikufuna kuti nkhani ibwerere ku high court ikayambirenso and imaperekanso tsopano kunoti koma tikufuna kuti nkhani ikaende chonchi. And ikapanga choncho nthawi zambiri imaperekanso nkhani simabwereranso kwa tingoti jaji yemwe uja amayesera kuti mwina ipite kwa munthu wina
kukana kuti nangasiye ndapena anapereka kale chigamulo choyambirira mwina sangakhale the best person kuti agamulenso ifa mwina maganizo ake ali kale poyambirira paja. Ndi zimenezozo zimathanso kutheka. And pa nkhani zoti sizokhudza za upandu, let's say kuti mwina zokhudza contract, mgwirizano wa anthu kaya wa ufumu o mwina nthawi zina ya malo, imathanso kugwiritsa ntchito mphamvu zomwezo. Let's say nkhani yoti ndi amalo kuti mwina yapeza kuti mwina high court sinakaone bwinobwino malo amene anthu akulimbana, tingoti mwina nkhani yokhudza boundary, imatha kunena kuti ayi mlandu kuti kuubweza kuti koti ikaone boundary kuti inali bwanji. Mwina pali milandu ina yoti unganene kuti milandu iyi siyo yenera upangidwa apilo kapena ni mlandu ina uliwonse umene munthu amatha kupanga apilo. Si milandu yambiri ukhoza kupanga apilo, koma malamulo athu aliso ndi milandu ina imene amanenera atu kuti ngati high court ayankhulapo pa nkhani imeneyi chigamulo chimenecho ndi chomaliza. Kwenikweni nkhani zimenezo zimakondokhala kwenikweni nkhani zokhudza zokuti zinapita kale ku bwalo lina lovomerezeka ndi malamulo. For example tingoti kwa registrar kuti mwina munthu amafuna apange register chinthu china chake. Nthawi zambiri amanena kuti ngati munthu chasana khutitsidwe ndi chigamulo chakumenekoko apange apilo ku high court. Koma high court ikangoyankhulapo pa nkhani imeneyoyo imakhala final, meaning zathera pompo sizingapitenso ku Supreme Court. Zina ndi nkhani mwachitsanzo za upandu zomwezo zokuti munthu mwina magistrate nakupeza olakwa kuti mwina unaba ndalama ka 100,000 ndewa panga apilo ku high court kuti ukuona kuti sunali olakwa ndiponso mwina kuti chilango chimene apereka ndi chachikulu. Bwalo la high court likaliva nkhani imeneyo ngati apilo, chifukwa bwalo la high court so ndi mphamvu yomva apilo kuchokera ku magistrate court. Nkhani yokhudza sentence imakhalanso yomaliza. Ngati ufuna upita ku Supreme Court ukhoza ukapanga apilo kukhudzana ndi kumangidwa kwako kuti kodi unali olakwa kapena ayi, koma nkhani ya sentence samayimvanso yayi. Amanena kunoti ndi imene apangira chiganizo chawo cha ku high court tikuona kuti sentence yenera kukhala yomweyo. Ndi malamulo tilimo ndithu tinthu tina tingapo imene malamulo amanena kuti koma ichichi high court kangoyankhulapo nkhani yathera pompo. Zimatheka kuti mwina mlandu oti wabwera ku Supreme Court of Appeal kumene kuja ndikubwezedwa kuti mwina ubwerereso ku makoti ena amusi mwake, ndizotheka? Izozo zimatheka. And nthawi zambiri tingoti Malawi Supreme Court of Appeal imene anena muja kuti simamva umboni kachikena, unless alipo ma exception ndithu kuti imatha kunena okay apapa tikufuna kunoti mwina nkhani ikumvedwa ku high court munthu unali ndi mboni yako inaka yofunikira kwambiri imene inali mwina ku South Africa kuti sikanabwera kuno, ndezapezeka kuti mlandu uja sizinayende, kenaka itangopereka chigamulo chija munthu uja wabwera kuchokera ku South Africa. Umatha kuipempha ku apilo kuja Supreme Court kuti koma panali umboni wina wake umene ndikudziwa kuti ukanabwera ukanasintha chigamulo, ndikufuna mundipatse mwayo kuti munthu uyu abwere. Ndi Supreme Court ndi imene ilili majaji amene amakhala pa ku Supreme Court ndi majaji 9 ndi and minimum imene angakhale ndi majaji 7. Leo nthawi amathoda okay timtenge munthu kuti adzafotokoze zimene zizi munomo kapena tingoibwezeranso mlandu kuti ukamvedwenso mwina akaumve umboni umene uwu kenaka bwalonso lipereke chigamulo chake. Ndi zimene zozo zimatheka, koma imakhala ndithu pempho imene munthu akhoza kupempha, koma ayenera akapempha apereke zifukwa zokwanira kuti umboni umene usunabwere chifukwa chachani. Kwenikweni ukana kuti mlandu watha ndi aliyese azingobwera kuti komanso panali wakuti amene akanabwera pananso zipezeka kuti nkhani sizikutha. Ndi kuti ipereke chigamulo chimene chichi munthu umenena ndithu kukhala ndi pempho ya special imeneyo kunoti ubwere mwina umboni wina, andi zikachitika bwalo lijamati okay mlandu ubwerere kuti high court ikapange izi. Mwina ndi zigamulo zanje zimene Supreme Court of Appeal imapereka.
So I think zimene zozo I think is related ndi funso ndayankha lija la mphamvu zake kuti mlandu ukabwera ikhoza kunena kuti munthu uyu let's say zokhudza za upando munthu ndikuona kuti ndi olakwa zinthu zinali bwinobwino olo munthu uyu ndi wosalakwa nthawi ya nkhani yokhudza contract kuti manali mgwirizano kunena kuti aya munthu tiona ngati kuti sanaphwanye mgwirizano wina uliwonse zinthu zinali bwinobwino. Nthawi inanso pali mwina zimene zimakonda kupezekanso kuti mwina zikupangidwa ripoti zimatha kutheka munthu kuti anamangidwa ku high court kukapempha kuti atuluke kaye pa belo akudikira kuti apiri yake ikamvedwe. So ilonso ndi mbaliso ya chigamulo china chimene imatha kupereka mukudikira kunoti kodi apiru zikayenda bwanji chifukwa zimatheka munthu kumpeza olakwa ndi kunena kuti apite kundende for 3 months koma nkhani yokhudza apiru ku Supreme Court zimatenga kanthawi ndithu chifukwa benera kuti uli majaji akamakhala nthawi zambiri ndi 9 or minimum 7 ndiye kuti ngati mwina maloya akukonza zipepala ndiye kuti mukupanga makopi za anthu 7 iwo zikozotheka kuti pokatha 3 months iwe wapita kundende yatha apiru sinamvedwe yamvedwa apiru kapeza kuti unali osalakwa ndizimakhala ngati wango save eti kupita kundende munthu osalakwa ndi amatha kupatsanso mwayi kuti upemphe ukakhale pa belo ku nyumba ukudikira kuti apiri yako ikamvedwe. Iyo sonso ndi mbali ina ya mphamvu ya Supreme Court of Appeal. Nanga zimatha bwanji ngati mwina mlandu wapita ku Supreme Court of Appeal mlandu uja ndiye waliphirika kumene kucha chimachitikano ndi chani? Alright, so milandu iliyonse ndithu kumakhala mbali ziwiri and mathero ake ndithu ilonga ndi bwalo lomaliza pamapezekabe ndithu amene sakhutitsidwa ndi chigamulo koma Supreme Court of Appeal imene ili ku Malawi ndi yomaliza ilo ndi bwalo lomaliza ndiye kwenikweni munthu umangoyenera kuvomereza ndithu kuti sizinayende basi malingana ndi mlandu umene unapita nawo komabe izo zili apo ilolo ndi bwalo lomaliza kuno ku Malawi koma Malawi so ndi migwirizano ina imene inalowa imene imatha kuperekanso mwayi kwa anthu kuti akadandaule kwina kwenikweni anthu amatha kukadandaula for example kumene timati African Court of Human Rights uko kusamapita ngati kuti akupanga appeal iyayi bwalo la appeal Supreme Court ndilomaliza koma pali nthawi ina kwenikweni zimakonda kuchitika maiko amene alibe timati democracy kuti mwina timati dictatorship eti ulamuliro woti mwina pali chipani chimodzi ndiye zimatha kupezeka kuti munthu kupita ku court ukadandaula kaya mwina tingoti ngati ku magistrate court kumene kwa bwalo laling'ono mwina ku high court mpaka mwina ku Supreme Court koma kuona kuti zinthu sizinayenda mwina mwachinyengo chifukwa kuti mwina anthu olamulira kumene koko amakhala kuti ali monsemo ndiye amapatsa anthu mwayi kunoti ayi mukakhala kunoti mwina mwadutsa mbali yonseyo koma mukuonabe kunoti mwina ngati mwina Supreme Court yomwe mukuyikayikira kuti mwinanso kumene koko kunali chinyengo china anthu amakhala ndi mwayi okadandaula ku African Court of Human Rights koma kumene koko mapita ndithu ngati munthu kuti ndikuona kuti this system imene ilipo mu dziko limene tingoti olo Malawi imene zinayendera zinthu ndikuona ngati kuti zinthu sizinayende mwachilungamo ndiye acha amatha kulilandira dandaulo lija ndikulunikira amalipatsa so faima kangati wadandaulira boma tsopano kuti boma linayika mabwalo kwa ndiona ngati mabwalo sanagwire ntchito yawo ndiye amalipatsa so mwayi boma lokuti likayankhe kumeneko ndi likayankha amapereka so chigamulo chawo ndiko zongopereka chitsazo pompano I think panali nkhani ya yokhudza Chanthunya ene I think anadzetsa imfa ya mzimayi wina wake nthawi I think 2010 and the Supreme Court mu 2021 inapereka chigamulo chake kunoti ife tikumpezabe kuti anali wolakwa and anamukamula kuti apite kundende moyo wake wonse pakati pa anapita kumene ku African Court of Human Rights kuti zinthu sizinayende mwachilungamo kuti sanali ndi mpata wabwino akuti pali yawo kuti adzitetese ndi zina zokhudza chilungamo
koma bwalo latulutsaso ya chaka chino chigamulo chake ku African Court kuti chiliyonse chinali bwinobwino, sakuonapo vuto lina lililonse. Ndi milandu iliyonse imene ukhoza kukadandaula ku African Court of Justice. Kapena imatengera milandu yake. Ukoko kwenikweni zimatengera zinthu zokhudza ufulu wa munthu, ndio kamapita kumene koko kwenikweni ndizokhudza human rights, maufulu wa anthu. Ngati ukuona ngati ufulu wina wake umene umatetezedwanso mu mgwirizano umene Malawi ili nayo ndi mayiko ena, ngati ku African Court ukuoneka kunoti waphwanyidwa, zikozokhala mwina process ya makhoti iyo, olokuti mwina makhoti osana kuthandize. Zikozotheka kuti let's say for example kuti unapita ku court anoti inuyo sitingakuthandizeni mwina zifukwa za izi ndi izi, ndiye mlandu wanuwo situunikira and ulibe kulikonse kolowera. So zikozotheka kuti even ku Supreme Court iko mlandu sunafike ndi ku Supreme Court komwe uli ndi ufulu okadandaula kumene koko. So iyo ndiye ndi African Court, komanso ndiso ndi migwirizanonso ina imene ili ya under United Nations, ndiye aliso so ndi timati makomiti yawo amene samaonekera maufulu a anthu pa dziko rights committee. Ndiye ngati ukuona kuti maufulu ako enanso sanaonekedwe bwino, ngakhale olo mwina nkhani sinakafike olo ku Supreme Court kuti mwina Supreme Court sinatsegule zitseko zawo kuti likuthandize kuona kuti akuphwanyira ufulu, umathaso kadandaula kumene koko and amalandira ndi kuperekanso chigamulo chake. Koma chinthu chosiyana ndi chokuti kwenikweni kusiyana ndi chigamulo chokuti mwina chapekedwa ndi Supreme Court kuno ku Malawi, and munthu wina mwina sakutsatira chigamulo, pabwera zinthu zoti mwina akamangidwe olalipire fine, zikafika pa level imeneyo ya dziko lonse kwenikweni zimangotengera zinthu za political, ndithu zimangotengera ma commitments a Malawi kuti pali chakuti chachitika mwina tisachite manyazi pa international stage, tingopanga zimene akunena. So kwenikweni sikuti pamakhala ndithu kuti ngati pali polisi ina yoti ingakakamize boma kuti ipange zinthu ayi, zinazo zimangokhala ina ndifunso imene mafuna kufunsa kuti mwina chigamulo choperekedwa ku African Court chipanga bwanji mwina apply kunoko. Alright, so if malamulo athu akulu amene ali constitution timavomerezanso kuti Malawi imalowa mu migwirizano ina ndi mayiko ena, ndi migwirizano imeneyo imatengedwanso ngati lamulo imene kunonso ndi lamulo. Koma kwenikweni nawo tikamapanga deal ndi mayiko zinthu zokhudza mayiko okhaokha eti, nthawi ina zimavuta kuti okhaokha mwina akhale ngati afinyana kwambiri, zinazo zimangotengera ubale kuti patuka chigamulo chimenechi tingochitsatira kunoti mwina ubale wathu ukhale bwino. Pazimapezeka kuti mayiko onso ali akuthandizana mwina zinthu zokhudza trade economy, eti amatumiza katundu wawo uku ndi nthawi zambiri namati ayi, and mwinaso chifukwa chaso za politics ali samafuna apange present chithunzithunzi chabwino cha dziko lake. Ndi even pamenepo pamatha kukhala kuti okay tingovomera kuti mwina apa panalakwika tikonze zimene anoti tikonze, koma kwenikweni palibe tingoti ngati polisi yeniyeni yoti ingakakamize kunoti Malawi ipange china chilichonse yayi. Let's say ngati dzikolo mwina litati lakana chigamulo chochoka ku African Court awaona pachitika chanino sumana. And my examples amene alipo ndi let's say kuti mwina munthuyo mwina nayenso ndi mwina political affiliated, mwina ali connected mwina ndi government imene ikulamula nthawi imeneyo, and mlandu sunamkomere iyeyo, and mwina mbali naye yapita ku African Court, chigamulo chaperekedwa, awasankha kusachigwiritsa ntchito for this nanga zokwaphinja iwo, and iwo they are the ones mwina amene ali in power. So chingachitike ndi chani? So mena nena kwenikweni kuti ukapita ngati ku African Court mlandu ujasusa sikumakhalanso ngati anthu awiri aja kulimbana umene umakhala munthu wapita kadandaula ndi boma dziko la Malawi, eti ndiye munthu chamakhala ngati wachokapo chifukwa chinthu chonse chimapanga relate kwa chimene winayo anapanga. Kwenikweni makhala ngati system ya Malawi kuti
yalephera kukwaniritsa zimene imayenera kupanga ndi migwirizano yawoyo kuti angasitiso ndi mati ma commitments zimene tinalonjeza kuti zokhudza mafulo a anthu tizateteza. So situation ngati imeneyo ndiyo kuti sizimakhalanso za munthu uja tsopano ndi boma la Malawi tsopano kuti mwina si kupanga zimene iyenera kupanga. Ndi zimene zimatha kuchitika ngati African court iyo zimatha kutheka iwaja mwina kuauza maiko ena kuti Malawi tinauza kuti apange chakuti sakupanga musapangeso nawo business ina iliyonse. Ngati akufuna kaya maissues ali ndi maissues a forex, akufuna mwina kaya maboma ina athandize ndi zakuti musathandize. Olo kuti mwina pali katundu ina ake mwina amasinthana ndi mwina let's say kuti mapanga export sugar. Amatha kugwirizana kuti sugar awo ku Malawi musagule. So ndo zimapezeka kuti akhala ngati akuafinya tsopano pamene anthu zimapezeka kuti aboma langu kuti okay chabwino tingo panga zimene akuti bempha kuti tipange. And kwenikweni koma ndi imene chonoti boma linonse limafuna lionetse kuti zinthu zikuyenda. And even exposure amene mapepala anthu ena makana amasankhabe kuti asaonekere. Koma abona ngasimakhala be mukupanga deal ndi boma. Timayitenga ngati government of Malawi ndimene lalakwitsa. Osati munthu uja munthu uja amakangati wabisala behind bomalo. Ndiyo inosanzwe ife tipezeke kuti zinthu sizikuyenda mdziko lonse chifukwa cha kesi ya munthu mmodzi uja. Ndiyo kuti bwino tingovomereza tingopanga zimene tiyenera kupanga. Mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu mwina mawu anotsiriza angakhala utani? Alright, mawu otsiriza ndiongonena kuti anthu ali ndi maufulu osiyanasiyana. Imodzi ilipo imene timati access to justice kuti akapeze chilungamo pa bwalo la milandu. Mabwalo alipo and zimene zimafunika ndi anthu mwina kuti adziwe za mabwalo amenewo. Ndiye ngati mwina anali ndi mulandu ku high court, nthawi zambiri ku high court bwalo lilonse munthu kuzidzimirira wekha, koma ikafika ngati ku high court ndi ndondomeko imene milandu imendetsera encourage kuti munthu akhale ndi munthu omuyimirira. Ndiye ngati ali ndi munthu omuyimirira zimafuna ndithu kukhala pansi kunoti kodi ndi mmene munthu adandaulira, chifukwa mlandu uliwonse pakhalabe munthu kuti sanakhutitsidwe. Koma ndithu makhala pansi ndi mwina munthu omuyimirira uja kunena kuti muone kuti kodi pali zinthu zimene mukuona ngati kuti mwina sizinayende. Ndi azidziwa kunoti iliponso mbali ina imene ili Supreme Court imene imatha kumva madandaulo amenewo. And zinthu zina mwina imene napereka example yoti mwina panali umboni wina kozokhala document imene inasowa nthawi imeneyo mukufuna kuti ibwereso, zimenezonso ndizotheka ndithu. Ndi anthu azidziwa ndithu ufulu wawo ndiponso azipanga take advantage of mwayi umene ali nawo kuti akadandaule ku Supreme Court of Appeal. Tithokoze kuti mnalola kuti ticheze program oyi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Menemo ndimene tasilizira kucheza ndi Humphrey Panyanja omwe ni mkulu woyimira anthu pa milandu ku Legal Aid Bureau ku chigawo kuno chakumwera. Ine dzina langa ndi Deborah kuti njijena thokoza nzanga amene agwira nawo ntchito Tadala Manda, Officer Jordan komanso Maxwell Frank. Pirizani kuonera Mibawa Television.